Imane neliphan abirta abang do. Lapen halaso a-jail ke neli chesongbom ahut ta chini, mo arnisi ke kachesong atum ke dak ke nangjangvek nangji pu neli chini. Sitame lake kopilo, hala ke pirthe along ke jat akejoi ke longle. Hemprek le nangji, Sixth Schedule le pangtangji pusita anam ke pi nangji. Lahelo anam ke lahelo, itum chechak nangkok. Itum chechak nangji. Lahelo, lapen non, la pherangke atum, la nanglitum ajakong pensi neli rat aphan kapachini kangtung lapen CEM Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong do-an aphan kapachini kangtung ke lahelo. Nanglitum ke nangnam un-elo. Nangnam ta un-e. Nangther ta un-e, thang ta un-e. Lapen nelitum kachesong along ke nanglitum ning nangke-oi nangji alam thangta ave. Athema nelitum kachesong ke dak Dophrong apharman chole kachesong kali ho. Nanglitum hem isi apharman ta lo. Nanglitum asu selet apharman ta nelitum kachesong ponlo lake. Athema Karbi Anglong le kevirlo. Dak rat le kevirlo pulotangte nelitum det le kevirji kali. Nanglitum ta virdunji lake. Labang chemathasi kali. Lasi nelitum kachesong ke nanglitum aphan pisung nang pule kachesong kali. Karbi Anglong along aron ateng pen dak Karbi Anglong ke tribal area pulo kente. Non bisar alam Tuliram Ronghang pu. Ronghang hem pulotangte neli ke hadak dodunlo kente. Ronghang hem ke Ingti hem kalilo. Di. Ronghang hem ente Ronghang hem lo, Ronghang hem lo lake Ingti hem kalilo. Lasi tribal area pute tribal area lo. Dak ke non tribal atum dodun longji ma dodun longle ma, longle phelang nam longji ma nam longle ma pu kacharju nangji alam si avelo lake. Tribal atum apharman si kebilo lake. Laso alam abang ke ilitum toi teng ai ne, pu teng ai ne, kethek abang kachini abang, det longri kachinghon abang pute alangli selam nangpo kente. Alangli angthin kethe-ongsi, aron kekroikre-ongsi, ora along ta PIL pidam nanglang. Laso PIL along ta ha rong arat atum sika pho, sika kep, ha theng kachojor atum, ahem sang done vene, han done vene atumsi, halahai chibikoksi nangchirungdun. Pi ajoine lo ke, Tuliram Ronghang kehai atum angthin kethe ajoine lo. Ha, Guwahati High Court, Guwahati High Court along PIL pidam nangkoklo. PIL pidet pen High Court ta pulo ke, High Court ke kangsai atum lo. Kangsai atum ke komatsi kechok ma kechokche ma pu kaningje atum lo. Lasi High Court si pulo, non rat atum kachesong helo kechoklo. Nanglitum chiklo jon throk angbong nanglitum akimi aron selam ra voter list along pen ke keche kebe atum amen ke ingthanoi pusi pulo kente. Laso alam ke Tuliram Ronghang kachari a-Team Karbi Anglong, laso a-Team Karbi Anglong atum, Anglong atum pi apotsi klem ahedet lo lake? Pi apotlo klem ahedet ke? Keklem hai ke Rongpangthir along katharli, lahelo mathe ke. Amethang arat aphan kapasung pulote di, jok ta thanthe, than nangne. Amethang methang sa bidi vangre. Ta amethang arat aphan kacheraikom pulotangte nangli jonghele than, jonghele ingdoi ta klemkle. Lahelo la non nangkacharibom atum aning angthin ke lahelo. Lasi non lahaihui akeso, Karbi Anglong akeso kachepajokji ke lake itum kachesong helo don marli atum. Kachesong helo. Athema rat le latum aphan pathethe pulotangte latum ta jakong ave. Itum si chini nangji lake. Rat atum asapso lele chet titi konar adim lo ma ilitum jasemet vote kejok along. Kroikre pusita hala vote kejok arni pen kopine kopine manghudetpo ajahak atum abang haladak berdam tet titi. Laso abang ke ilitum chepekeng nangpo, labang ke chethan chimum nangpo, ningkan arjon arjon ilitum kachethan nangji abang ke lahelo. Lale kekeng lote kechoklo ilitum ke. Asapso avelo ilitum ke-un-e ke. Lasi non itum ningkan arjon arjon abang ke rat det do-an aphan sitame itum kachethan nangpo apor lo non abang det longri kacheraikomji ma atovar. Nangliphan, hem kangsam pen chokdet pen pilo klem cheng. Nangliphan nangchinine pu labangso aphuthak pilo nangli pu ke. Angtong Ingti komatlo, so, chini hem klong det labang. Tuliram Ronghang ke Angtong Ingti Kathar aphan chinine pulotangte ladak ke angthek langlo, lake lam kachobainei abang lo. Lam kachobainei abang lo lapen angthin kehenonei abang lo. Pi apotlo, athema Bithung Rengthama constituency arlo haladak APHLC supporter pu ajoine dongkol phurdam jok dolo ke di. Laso dongkol phurdam jok ajoine neli alangliphan APHLC asong pen alangliphan pulo. Lason keklem kechokche pusi video lamarjan selamlo. Halaso alamarjan along alangli methang si nangthakdunveklo, akehai Angtong Ingti Kathar pu ningjelo ke di. Ante kosonsi chinidetlo? Kosonsi chinidetlo te neliphan ke? Alangli ke lam chobailo bo. Lahelo, Angtong Ingti Kathar aphan CEM Tuliram Ronghang chinine. Alangli kachini ke Mukut Mahanta. Ajit Kumar Dey. Alangli kachini ke Pawan Kumar Rai. Lahelo. Alangli kachini ke kopilo? Hala Mukut Mahanta, Pawan Kumar Rai, Ajit Kumar Dey sita Rongpangthir ason aphan ke chinine. Athema la kamethang arat ke chinine atum aphan ke. Lahelo. Tuliram Ronghang akehai a-ot adur ke lahelo. Amethang arat aphan ke asapso ta aning arlo kachinghon ke asapso ta ave. Lahelo neli puji pu abang ke. Nanglitum kopilo? Julo, ajahak rat atum penang kaphere dolo, alangli Angtong Ingti Kathar ke jail pen jokdet te BJP dunjoi tahai pu penang atum papherelo kedi. Lake komantu lason chemani ke Angtong Ingti Kathar ke BJP kedunji ke mo CEM Tuliram Ronghang akehai, akeng pen damde aphu pen damrong pu arni an velo lake. Seta monit monor atum akeng pen damtik ke neli laso asong pensi, laso asongsi dopo neli ke. Oh. Mo komatne aphu pen damrong abang do putangte neliphan thanlo BJP dunbom apar ke. Oh. Lahelo neli puji pu abang ke.